Ingdeng 30 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ahavar tin along tame talon ponlo. Lasonsi 17 nong Socheng Henta keparlo Serdihun Aklam along ta niphai 2 pen chengponsi niphai 4 an pado ponlo. Lasi hadak ko-an alir along doma pura News Fast ahin pen humri damsi tirikam lapen kachepate dun aterang atum pen chingki chethan pado ponlo. Non birta angton pen langpon sinang. News Fast Karbi Anglong ahin pen nanglitum aphan kadokave aphanta havar Karbi Riso Nimso Rong Aje akardom kadokave aphan sitame pajirlo, kardom. Non neli kedo lake 17 nong Socheng Henta constituency arlo dak Serdihun Aklam alongsi ingdeng 30 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje bangso katalon atum nanghumri-iklo. Lasi along kaprek kaprek ahavar kaprek kaprek along sitame bangso havar Karbi Riso Nimso Rong Aje labang ke kadokave ahavar tin along sitame atum tin along sitame talon ponlo. Lason akam ke dak 17 nong Socheng Henta constituency sitame ladak along bom do Rongagora lapen Barpuk lapen ladak Serdihun Aklam Balijuri bangso apirthe along sitame bangso aklam along Serdihun Aklam alongsi labang Balijuri apirthe abang ke angkang arlo abang ke bangso Serdihun Aklam alongsi chiponlo. Lasi ladak alanglitum aningkanvang pen pining aningkan kacheprek atum aphan kapaklang ponpo lapen ladak tirikam dak mek mek tirikam atum aphan lapen ladak ko-an unit along ladak kachetong le aterang along ladak nangchetong pon le ladak nanglitum aphan nangpaklang pon bor-i ponpo lapen ladak non lahak kecheng niphai 2 pen lapen niphai 4 an lo lasi alanglitum aphan niphai 2 pen niphai 4 an alanglitum keklem kedam akasiksak lapen akesung lapen akatorang dode mene labang sitame neli nanglitum aphan nangpaklang pon aphan nelitum bor-i ponpo lasi nelitum unit along sitame nelitum dam alangtum kopisi kasiksak pon kedo ma lapen kopisi item si labangso adim kan pate pon kedo ma la sitame nanglitum aphan nangpaklang pon aphan nelitum bor-i ponpo. Non neli ladak Serdihun Aklam along chepempu pon tirikam asai hem alongsi non kedo lasi ladak tirikam ladak amepu lapen konchunbang atum aphan nelitum keke kini alam chingki chethan ponji aphansi nelitum dak vang-iklo. Athe alanglitum aphan kecheng niphai 2 pen pini niphai 4 an lo lasi bangso angbong along pen alanglitum pini pen alanglitum pen nelitum chingki chethan ponji lapen karju kachini ponji aphan nelitum dak vang-iklo. La, kalau ini silakan, News Fast Karbi Anglong, kadang kita kan ini, tujuan sampai pada ini kacau lo. Pas ini itu udah anchok havar along, ingdeng 30, Karbi Riso Nimso Rong Aje atum, labangso katalon along, kechengsi arni pen pini kejut arni an lo, sitame nelitum kadokave asan chom tin pen kevang konsere, mate artist atum pen nelitum chethan pen item atum kan puno nelitum mesen mesen item central committee pen nangpale, item nelitum sangkung pen chepate ponlonglo, lapen kadokave dak kacherap pajito do, lapen central committee pen sitame nang kacherap pajito do pen nelitum nang kachetak nontuan. Nelitum ladak la kok item an ke nelitum chepate pon-iklaplo, jadi baru dong chingding, dong kekam, so kiru, banjar kekan, banjar kekan, danglok. Ante pini an abang ko-an angdeng an abang lo? Pini an ke nelitum kechengsi angdeng lo. Pini nelitum tarik 2 pen pini tarik 4 an ke pachalo. Kelang iklo di. Nelitum labangso Serdihun Aklam along neng an la ingdeng 30, Rong Aje aso katalon pen. Nelitum Karbi Anglong, Karbi akhei dam semi, labangso Karbi Jutang Ibar Asong, ano itu apa kon haji, labangso aphansi nelitum, labangso chadeng kono, lapen Karbi Jutang Ibar Asong, PPNA pen ati thar pon ateng, labangso ateng nelitum deng ponlo, laso sai deng ponlo. Laso ano si nelitum, labangso Jutang Ibar Asong along, so jong aji along. Ano si mesen lagi pachun ponji aphan ke, do-an arat tame, dak cherap pachun pen lagi. Nelitum ke Malong Oi Chingul, KCS unit terang. Kalang di. La nanglitum aterang pen kopi pilo chepate duntang ke pini an ke? Nelitum aterang pen chepate duntang ke jong kedam, nimso rung, ritnong chingdi, anpar abang ke kengnong dang kedam, pon lang tebuk pen kekan, anpar abang ke osomar pen sapong, akethe pen sapong, akethe apar kekan, osomar apar kekan, dam lap. Kalang di. Tangte la nanglitum chepate duntang an pen nanglitum ison bak kehai dunji lason nanglitum ning kachethe pon ason do ma? Ning kechethek aphan ason ke do sitame pura ason mane confirm ke chinine dana jamo apor sedang. Kalang dei. Sitame Chongkedam, Nimso Guru, Ritnong Chingdi lahai item nang ke kelong dia. Kalang dei. Ante la nanglitum ladak kedo kethak ladak kopine kesiksak lapuson do ma? Nelitum abang ke kedo kethak abang ke non pine abang kesiksak abang kedo. Tuwe malom arve jang tame ting mukha mamo pen arve kiri pen penang kosto lo tuwe malom ta ako kejun alam pusitame ho aber si dam nangkok. Kalang dei. Nang pai pelang mane dam nang dei. La kasiksak ke lahai mukha me ke dei. Kalang dei. Ta, ta, chorol. Nangli men ya pulo? Neli men Dhorom Ingti. Dhorom Ingti dei. Kopi ladak aningkan bang havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon pen pining aningkan kacheprek ason nangthek ponlong do ma? Nangli hem nalo? Jeklangso. Patuning nangdun bedak ma? Kalang. Kalmon Teron dei. Ante, ya. Kalang dei. Tangte la pining nangli nangkedun pen ketheklong ladak koson la alir alon lapen langni pen son ma mate langni dak koson lo? Langni pen dei. Kopi la ladak thek ponlong ke kelun lapen kusan lapen kaprek kaprek kopi la nangli kethek ponlong? Kopi la kopi nang. Kalang dei. Ta chorolo dei. Labangso Serdihun aklam along kachepate dun apherangke asai hem abang ke nelitum apor kadur pen ajok humri dam un-e apot sitame kelong uri din abang ke nelitum alanglitum katora lapen akesung done bene labang nelitum kachini aphan nangtum aphan nangpaklang pen aphan bor-i ponpo lasi nelitum non neli nangkumri labang ke Jirsong. Cases. Jirsong Cases. Unit. Apherang si nelitum nahumri lasi alanglitum sitame labangso nangchijin kethan kethan sitame chisik pon dolo lasi alangtum aphan arju ponji. Tangte akai la aphrangsi nangliphan la havar Karbi Riso Nimso akardom nelitum First Karbi Anglong pen kardom pajirlo. Anpar abang ke nangli men ting si nangkephan gina. Kardom, neli men Bharat Phangcho. Nelitum dak Langkhang Raksu Bangsi Bang, nelitum Jirsong Cases Unit apherang. Kalang dei. Tangte la nanglitum ha niphai hini pen pini niphai phli anlo labangso angbong pen nanglitum kopi pi item si nangtum kachepate dun kedo iklo? First ke nelitum Chongkedam, Nimso Terong, Ritnong Chingdi, Khatitang, nelitum chepate pon lo, lapen osomar ketang, nelitum chepate pon lo. Mulai hini le nelitum chepate lang non la tuwa ikan, ketang la nelitum. Kalang dei. Tangte la nanglitum la kachepate dun tang an pen nangtum pini ason dak kehai dunji lapuson nangtum ning kachethe pon do ma? Oh, nelitum ning kachethe pon kedo la, neli 50% ba nelitum 30% nelitum kelong ponpo, mane hai ponpo pusi nelitum ning chethe. Accha, ante nanglitum ladak ha niphai hini angbong pen pini niphai phli anlo labangso angbong pen ladak kedo kethak ladak kesung katora lapuson kesiksak lason do ma? Kesiksak mane lalo je nelitum ha niphai hini pen vangpet. Nelitum dak room arlo kevang. Nelitum room arlo kevang pen nelitum nangkechilun pen nelitum kevang ahut dak mane mamsaide. Nelitum a-room along bang mamsaide. Nelitum emethang kechepan, nelitum emethang kechetak si nelitum nangta do. Kove arve kejang pusitame nelitum aphan arve nangkili. Sob e-bag, echam, e-pen, echoi, sob ta cham-iklap lo nelitum mane. Do, kesung abang ke lalo. Athe ethe kesung abang ke lang. Lang ke penang abang ke do pusitame ta hu arlok an juang ko kono lam abang ke chilo mati di nama jok atum dam hai abang ave athe dak nolom phang kedong pen chenglok. La kechethan pen hedi ha aling an mane dam un abang ave majok ta. Dula abang. Lalo dei. Tangte nanglitum labangso aphuthak tirikam atum aphan kopisi nanglitum aningkan kaprek abang apha? Nelitum Jirsong Cases neli ahin abang mane nelitum kekan a-team pen nelitum kachiningri abang ke lalo je moning nangkeleji. Mane moning asengkan abang ke lason, nelitum mam kechepan nangkok, hor kechetak nangkok, lahai abang pavedet te pu abang nelitum abang. Lapen nelitum aphan abang ke mane lang kejun avarsai abang ke nelitum emek athengno an nangbipi tangte pu abang nelitum neli chiningri kangtung mane nelitum kekan a-team pen chiningri kangtung. Kalang dei. To choro parlo alangliphan sitame ilitum aphan ladak pen machingdun apot. Lasi alanglitum ladak kedo kethak kesung sitame nanglitum non alangli akhai pen nangtum arju pon longlo lapen thek pon longlo. Alanglitum jasemet labang ke lang. Lang lapen ladak kedo kethak adim sitame la tirikam atum aphan alanglitum aningkan kaprek abang ke kedo kethak adim sitame mesen avarsai nangpi ke lapen kejun lang sitame tebok het asonte athe ladak arloso arni atum do lapen osomar kebi kethi atum ta do. Lasi heloving lapen ajo kangting ason ke alangtum kesiksak thetan do pusi alangtum pen pachindunlo. Lasi tirikam atum aphan alangtum aningkan kaprek abang ke lahai avarsai abang mesen nangpitha pusi alangtum pen kachiningri pon padolo.